Everyone, very good morning children. Welcome to Phoenix International Group of Schools. How are you all? I hope you all are fine and doing well, and I wish that you are studying at home and you are safe there. Okay. So children, as you know that this is our textbook, right? कौन सा textbook है ये? Very good. This is our environmental studies textbook. ये EVS का textbook है, okay? And I hope you all are sitting with your textbooks. Make sure students you should take the textbook and sit in front of the video, okay? So children, in our last class, till where we have done? We have completed what? Lesson. A man, a living thing, right? Man, a living thing. क्या man क्या है? Living thing है. हम उसको living thing क्यों बोल रहे हैं? Because living thing is that one that has life in it, right children? What we are saying the living thing is one that has life in it, जिसमें life है, उसको हम क्या बोल रहे हैं? living thing. And we have said that other differences भी यहाँ पर पढ़े हैं कि living thing हम क्यों बोल रहे हैं? Because the living thing can breathe, living thing can walk, living thing can talk, living thing can see, right? Living thing can reproduce. The main especially the living thing can grow also, right children? So we are saying living thing. एंड हम इन लास्ट क्लास में ये भी देखे हैं कि मैन में एंड अदर लिविंग थिंग्स लाइक प्लांट्स एंड एनिमल्स में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं एंड क्या डिफरेंसेस है. ओके, कैन यू टेल मी एनी 3 सिमिलैरिटीज़ बिटवीन मैन एंड एनिमल? 3 सिमिलैरिटीज़ बोलिए, सेम जो कॉमन है मैन में भी एंड एनिमल में भी. व्हाट इज़ दैट? यस, मैन एंड एनिमल कैन वॉक ऑन देयर लेग्स. मैन एंड एनिमल क्या कर सकते हैं? दोनों भी लेग्स पर वॉक कर सकते हैं, राइट? एंड वन मोर इज मैन एंड एनिमल कैन सी विद द पेयर ऑफ आई. वो 2 आई से क्या कर सकते हैं? दे कैन एबल टू सी. ओके चिल्ड्रन, सो दिस इज वन काइंड ऑफ ए सिमिलैरिटी. ओके, एंड नेक्स्ट वन, मैन एंड एनिमल कैन हियर द साउंड, कैन लिसन द साउंड विद द हेल्प ऑफ देयर ईयर्स. वो ईयर से साउंड को सुन सकते हैं. तो ये क्या हो गया? मैन में और एनिमल में 2 चीज़ कॉमन है, राइट? सेम है. उसके पास भी वॉकिंग करने के लिए लेग्स हैं, एनिमल्स के पास भी वॉकिंग के लिए लेग्स हैं. एंड ह्यूमन बींग्स के पास आइज़ है देखने के लिए, एनिमल्स के पास भी आइज़ है देखने के लिए. एंड द ह्यूमन बींग्स ऑल्सो पॉजेस विद व्हाट? 2 ears, and even the animals also have 2 ears by which they can listen, right children? So these are what? These are similarity between the human beings and the animals. Okay, now we have to see some differences. What we have to see? At least 2-3 difference we will see. What in between man and animal? Difference क्या है students? Man and animal में what is the difference here? The difference is what? Man and animal, yes, man can sit straight, man can walk straight. erect posture क्या है? erect एक posture है. ओके, straight बैठ सकता है, straight ठहर सकता है. can animal stand straight? no. can animal walk straight? no. can animal sit straight? no. if you have can you see this picture? See this picture children. Okay, can you watch this animal? yes. कैन यू टेल दिस डॉग टू स्टैंड स्ट्रेट? क्या हम बोल सकते हैं कि डॉग को स्टैंड स्ट्रेट रहो, कि स्ट्रेट ठहरो बोलकर, राइट? नो, द डॉग कैन नॉट स्टैंड स्ट्रेट. वो स्ट्रेट नहीं ठहर सकता है. सो ये क्या हो गया? डिफरेंस हो गया. बट इफ़ यू टेल दिस बॉय टू स्टैंड स्ट्रेट, हम ये बॉय को बोलेंगे कि स्ट्रेट ठहर जाओ. कैन ही डू दैट? येस, ऑब्वियसली ही कैन डू दैट. सो द ह्यूमन बींग कैन स्टैंड straight and sit straight. We have a erect posture, but the animal doesn't have a erect posture children. So this is what? this is differences हो गए. ये हम दोनों में uncommon है. okay, and come to the plants. We have studied about the plants also. Plants are also what? living things. plants भी living things हैं. plants भी respire करते हैं जैसे human respire कर रहे हैं. ये similarity हो गया. okay, plants भी क्या करेंगे यहाँ पर? they also grow day by day. we are growing, right? when we were small, when we were 2-3 years old, then we were the height was very less. जब आप बहुत बड़े हो गए, 5th-6th क्लास में आ गए हो, या फिर आप 2nd क्लास में हैं, 3rd क्लास में हो, तो अब आपकी हाइट क्या है? थोड़ा सा इंक्रीज़ हो गई, राइट? सो वैसे ही प्लांट्स भी क्या करते हैं? डे बाई डे द प्लांट्स ऑल्सो increases. So what we are saying, this is the similarity between the human beings and plants. Now what is the difference? If you tell one human being to walk from one place to another place till some distance, the human beings can do that, but the plants cannot do that. If you tell, अगर आप एक ह्यूमन बींग को बोलेंगे, मैन को बोलेंगे कि आप वन प्लेस टू अनदर प्लेस, हम जा सकते हैं ना कि ये प्लेस से वो प्लेस पर,
यहाँ से वहाँ पर थोड़ा डिस्टेंस हम वॉक कर सकते हैं. Do plants do that? No, plants cannot walk from one place to another place. So this is what this is difference, children. Okay, this is difference between human beings and plants. So with this we have completed our lesson yesterday only. Now we have to come to the objective part. So we will solve answer bit. Okay, first bit is, see this first bit, answer the following question. Answer the following question. What is our first question, children? What are living things? Living things क्या है? Now children, please here you have to be very active. थोड़े से active बन जाइए. Whenever I am asking you the question, you have to repeat the answer, children. Okay? You have to reply me. Okay? What are living things? Living things क्या है? A living thing is one that has life in it. Living thing क्या है? Is one that has life in it. जिसमें life हो, जिसमें ज़िंदगी हो, जान हो. That is called here what? What? That is called living thing. Good. Mention any 3 similarities between man and animals. What we have to do now? कुछ 3 similarities बताना है, same things बताना है, common thing between man में और animal में. Man और animal में क्या चीज़ same है students यहाँ पर? Yes, वो दो भी क्या कर सकते हैं? legs पर जा सकते हैं. legs यूज़ करते हैं ना for walking के लिए. So we are writing first point. They both move on their legs. वो दो भी legs पर move होते हैं. It means with the help of legs they move. Human beings and animals see with their eyes. Human beings and animals what they do? अपने eyes की help से वो देख सकते हैं. Okay. Both have pair of ear to listen. So दोनों के पास भी क्या है? 2 ears है सुनने के लिए. Okay. Now turn up the page, children, and come to our third question. What is the third question? See, how many legs do the insects have? Now insects को कितने legs रहते हैं? He is asking here. How many legs human beings have? Human beings have, count it and tell me. Yes, one right leg and one left leg. So human beings have only 2 legs. But what is asking here? Insects have. How many legs do the insects have? Insects के कितने legs होते हैं? What do you mean by insects, children? Small flies will be there, no? Your flies and your cockroaches and all, these are insects. Okay. Now insects have how many legs? Insects have 6 or more legs. 6 legs या फिर more legs होते हैं insects के. Okay. Fourth question. Man is called the most intelligent animal. Why? Man क्या कहला रहा है यहाँ पर? Most intelligent animal बोल रहे हैं children हम man को. तो why we are saying most intelligent? Because yes, जिस तरह से man सोच सकता है वैसे कोई और एनिमल सोच नहीं सकता. राइट. जो द एनिमल कैन मेक द कंप्यूटर? नो. जो द एनिमल कैन मेक द फोन? नो. डू एनिमल कैन स्टडी इन द स्कूल? No, because they don't have that kind of a capability of thinking. But man is having that capability of thinking. वो सोचने की जो capability है वो man में है. इसीलिए हम man को क्या बोल रहे हैं? Most intelligent animal we are saying, children. Okay. How do plants differ from man? Plants किस तरह से differ हैं? Okay, different है. किस तरह से वो अलग है man से? Now similarity is plant also grow, man also grow, right children? But difference is what? Plants and man difference is? Yes, plants cannot move as how man move. Plants differ from man in their movement. Plants differ है man से movement में. जिस तरह से man one place to another place तक move हो सकता है वैसे plants they cannot move from one place to the another place. Okay children. Now come to our B bit. Match the following. Already we have completed this bit, right children? We have to match with a function. Nose. What is the function? Breathing. What is the function? Breathing is the function, children. Okay. Nose का function है breathing. Okay. The function of nose is to breathe, means सांस लेना. Ear function is to hear, सुनना, hearing. Eyes function is to seeing, देखना. Brain function is to think, thinking करना, सोचना. Legs function is to walk, walking, walk करना. Okay children. So these are the functions which we have mentioned here. Okay. Now come to our next bit. What is our next bit? Write yes or no. We have to write yes or no. अभी आपको questions पढ़ना है. अगर ये सही है तो हम वहाँ पे लिखेंगे what? We will write yes. What we will write? Yes. What is the spelling of yes? Y-E-S. Yes. If it is wrong, अगर वो wrong है, if it is not correct, अगर वो correct नहीं है तो हमको लिखना है N-O, no. सही है तो लिखेंगे yes, wrong रहेगा तो लिखेंगे no. Okay children.
नाउ रीड फॉर फर्स्ट क्वेश्चन. प्लांट्स एंड एनिमल्स आर लिविंग थिंग. प्लांट्स और एनिमल्स क्या है? लिविंग थिंग्स है. यस, दे बोथ आर लिविंग थिंग्स बिकॉज दो भी ग्रो हो सकते हैं, दो भी ब्रीथिंग कर रहे हैं, बोथ ऑफ देम. सो वी आर कंसिडरिंग एज ए human living things. Okay children, so write yes, yes. What you will write? Yes in first box. Okay, second one, man can fly like birds. Man fly कर सकता है, उड़ सकता है birds की तरह. Can you fly children? No, we cannot fly, right? Because we don't have feathers to fly. हमारे पास feathers नहीं है. Okay, wings नहीं है fly करने के लिए. So what we are saying here, man cannot fly should be the answer. So we have to write no. No. What we will write? No. Third one, chimpanzee is the most intelligent animal. In our answer क्या पढ़े हैं कि कौन intelligent animal है? Obviously mans, human beings जो है they are the most intelligent animal. So chimpanzee is most intelligent? No, chimpanzee is not most intelligent. So we have to write no. Insects have 6 legs. ह्यूमन बींग्स के पास 2 लेग्स होते हैं, इंसेक्ट्स के पास 6 लेग्स होते हैं एंड स्पाइडर्स के पास होते हैं 8 लेग्स. 6 और मोर लेग्स भी हो सकते हैं इंसेक्ट्स के पास एंड स्पाइडर दे विल हैव 8 लेग्स चिल्ड्रन. ओके, ह्यूमन्स हैव 2 लेग्स, इंसेक्ट्स हैव हाउ मेनी लेग्स? 6 legs or more than 6. Spiders have 8 legs. So what he is asking here? He is saying that insects have 6 legs. So this is correct answer. So we have to write yes. Yes, you have to write children. Monkey has an erect posture. Monkey के पास क्या है? Erect है, straight posture है. What do you mean by the posture? The way of sitting and standing and all. Okay, the body posture. So now monkey का जो posture होता है वो erect है बोल रहा है, वो straight है. Is it? No. The erect posture is of human being, not animal. So monkey wrong. No. Animals walk with their 4 legs. Animals walking करते हैं उनके 4 legs की help से. Yes, animals they are having 4 legs. So we have to write children. What you will write? Animals walk with their 4 legs. We have to write here yes children. Okay, what you will write? You have to write yes. What you will write? Yes. Okay, you have to write in last one, animals walk with their 4 legs. So your answer should be yes, वो 4 legs पर walk करते हैं. Okay, did it clear? Done. Come to our next bit. What is our next bit? Tick the right answer. अब आपको right answer पे tick करना है. What is the first question? A living thing is one that has. Living thing वो जिसके पास क्या हो? जिसमें life हो. So we have to tick on our first one. Okay, you have to tick here first. Living thing that has life in it. Tick in first box. Man and animal can walk on their legs पर चल सकते हैं. The most intelligent a spider has. Spider के पास क्या है? कितने legs होते हैं? 6 legs और 8 legs. Yeah, spiders have 8 legs because insects have 6 legs. The most intelligent animal is chimpanzee or man? The most intelligent animal is man children. Okay, so we have to tick on that bit. Come for the E bit. Choose the correct words and fill in the blanks. Choose the correct words and fill in the blanks. Correct word choose करना है और हमको fill in the blanks में fill करना है. Man is what? Man is a which thing? Which thing? It is a living thing. Man is a living thing. So we have to write LIVING, living thing. See children, you can copy from here. Okay, this is the spelling of what? This is the spelling of living. You can copy the spelling from that hint box. आप hint box में से spelling को copy करके यहाँ पर dash में लिख सकते हो वो blank में. Okay, living thing. A man eats food through his. Man क्या कर रहा है? Food eating कर रहा है. Through किस तरह से food eating कर सकता है वो? With the help of mouth. Very good. So this is the spelling of mouth. MOUTH, mouth. Both man and animal can smell different odors through their. Man and animal दो भी क्या कर सकते हैं? Smell कर सकते हैं with the help of nose. So this is the spelling of nose. You can copy there. The dash power of animal is more than the man. And जो power है किसका? Dash power. We have to write कौन सा power animal का ज़्यादा होता है man से? Which power? Smelling power. Which we have to write? Smelling. So what is the smelling? Where is this one? Is the smelling. Birds have a pair of. Birds के पास क्या होते हैं? Pair of
डैश कुछ होता है जिससे वो फ्लाई कर सकते हैं. सो व्हाट इज दिस? वेरी गुड, विंग्स. So this was the bed. Now come to the next bit. You can you observe these picture, children, which has given here? Write what is wrong in the picture. First you have to observe that given picture and you have to tell me what is wrong in that picture. पहले आपको क्या करना है कि वो पिक्चर को ऑब्जर्व करना है एंड फिर आपको ये लिखना है कि वो पिक्चर में क्या रॉन्ग है. कैन यू गेस एंड टेल मी व्हाट इज़ रॉन्ग इन दैट पिक्चर? कैन एनीबडी टेल? Yes, very good. You are the good observer. So what is wrong here? Here, can you observe this? These animals have only how many legs? 2 legs, but the animals must have 4 legs. Okay, so 2 legs are missing here. So we are writing the animal given in the picture is not having complete legs. Okay, so animal जो पिक्चर में दिया गया है उसके पास complete legs नहीं है. 4 legs होने चाहिए but only 2 है. So ये incomplete legs हो गए, right? Complete legs are not there. Total should be 4 legs. So you have to write these, children. Okay, with this we have completed the objective of our lesson also. Now come to the homework, children. What is the homework here? Homework is write one time in classwork. You have to write this one time in your classwork. Answer the following question. सी चिल्ड्रन, फर्स्ट बिट आपको अपने क्लास वर्क में कंप्लीट करना है, आंसर्स करना है, क्वेश्चन आंसर्स. एंड वो क्वेश्चन आंसर्स का पेज नंबर रीडर में 14 पेज नंबर है. क्या है चिल्ड्रन? 14 पेज नंबर. यू हैव टू ओपन द पेज नंबर 14 इन योर रीडर एंड यू हैव टू स्टार्ट राइटिंग द क्वेश्चन एंड आंसर. कॉपी देयर फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 1 टू क्वेश्चन नंबर 5. क्वेश्चन नंबर 1 से 5 तक आपको लिखना है अपने क्लास वर्क में. वन टाइम यू हैव टू राइट, चिल्ड्रन. ओके, सेकेंड वन, choose the correct words and fill in the blanks. And second bit you have to complete choose the correct words and fill in the blanks, which is there on page number 15. Okay, page number 15 पर है. In reader, bit number E. Question answer was bit number A and second bit is bit number E, children. Okay, write down these 2 bits in your home class work one time and keep ready and make sure and try to complete your these parts in your class work. And try to learn some answers, children. Okay, first second answer you just learn this. Okay, inshallah I'll be back with the next video. Till then complete your work on time and take care and have a nice day, everyone.